Nimuza kugaba twimukye. Abarwaire abu tushangire ah'eirwariro rya Rugazi boorekire okukwatwaho bagumize ngu obuheereza ni bubi na munonga okubura emibazi. Center for yoona oshanga ngu tokubaasa kushangamu na ka giraavu ninga n'aka panado ninga akabazi koona. Buri kimwe kyona kushanga noobaasa n'okukikwohereza kukigura aheeru. Nibashemeza omuntu emibazi tuza kugigura. Hati yo gavumenti emibazi ei erikureeta neegita. Nangwa na n'amaizi n'ebindi byona eby'okukozesa na n'oburofa burengire waareeba aheeru. Omuny'ishengyero owa Bunyaruguru agizire ngu kimutangarize bwanyima y'okuhika ah'eirwariro eri kureeba abantu abaatungire butandu beitu akashanga bataine bikozesa byona. Natuuka mu ddwaliro nga bari confused teri na gloves teri na bintu ebyariho abantu nga bari aho mukubona noraba abasawo bambi nabo nibagezaho naye nga ebintu tebiriho. Baleeta ebintu bamanyi nti bijja kubamaliza omwezi naye mu wiiki egi emu medical supplies ziba ziweddewo. Twatandika natandika kugura gloves wali nengura macintosh nengura buli kimu naye nendaba tuli babi so kati nsuubira bweba efuuse health center I mean hospital kijja kutuyamba nnyo abantu baffe bajja kuganyulwamu. N'omuri ebyo, dayirekita wa Covoid abaasize kwirukangirira abarwaire abari ah'eirwariro eri arikubaheereza obuyambi bwa sabuuni hamwe na shukaari. So ebintu ebi biyambe kureba ngu twayamba abantu abatarikwebaasa, abantu abarwaire. So ku tuziireho nk'ekitongore twagira ngu eriizooba rikuru omu nsi yoona nitubaasa kukora ki? Twagira ngu ka twije turebe abarwaire omu Rugazi Health Centre 4 egi eitaka rya Nabunyaruguru tubaase kusapotinga abarwaire abo. Gashakwa Ramadhan.